Ki te hākinakina Poiwhana iaianei, i hoki mai ngā kaitākaro o te kapa Poiwhana o Tāmaki Makaurau ki te kāinga i te rā nei, whai muri iho i tā rātou hīkoi whakatamarahi ki ngā whiringa whāiti o te whakataetae ā-ao a FIFA mā ngā karapu puta noa i tū ki Morocco. Nā tērā mahi nui taioreore a taua kapa rā kua uru rātou ki ngā whiringa whakamutunga o te pō tohu Halberg me tō rātou tūmeke i tērā karere i te putanga mai o rātou i te waka rererangi. Kua timata te hoki mai a ētahi kaitākaro poikiri mai i Morocco, i runga hoki i te hiamo. Just to be named among kind of the teams, teams like All, All Blacks and kind of Hamish and Murray, it's just kind of, again, amazing. It's, I think we, we deserve it though. Tika tonu kei te taumata tuatoru te karapu kikorangi nei o te ao. Yeah, it's still, still not really through my head yet that we've, that we've come third. It's still, still kind of running through my head. It's, yeah, just incredible. I turakina te tīma nō Mehiko a Cruz Azul e rātou. E kore e kitea te kanohi a Tāmati Williams, engari kē ko Jacob Spoonley me tōna wā tuatahi hei tīmata ake i te whakataetae. I ū tonu ia ki te pae tihi, na ko te hua, he 2-0. He hua e kore pea e matakite atu e rātou. Auckland City is like amateur club. When we went there, this, even the, our opponent, they used to like laugh at us. They don't think that we are going to be good like that. But to be honest, when we win the first game, everyone was like, oh, this team is really good. I tohua te kāpene a Ivan Vicelich te kaitākaro tuatoru o te tōnamana, kua tohua hoki a ia mō te kaitākaro rangatira o te tau. Engari ko te paraihe mō tēnei wikitōria he 3 miriona tāra, me te tū tahi ki ngā whetū poikiri. When we got our medals standing next to the likes of kind of Bale, Ronaldo and things, it's just amazing, you know. A few of the boys got some selfies and things, so. Ahakoa he tīma ringa rapa, he mīharo tonu. Te Ata Melbourne, te karere.